Siempre ya jta jbatik sok te ants winik te mero ya stoy sbaik. Ay ba jich awiloj. Te mero ya stoy sbaik te ants winiketike ya skuyik ta mero ja' xan mero ya sna'ik. O ja' xan mero k'ax lekik. Ta balumilal siempre ya jta jbatik sok jich ants winiketik a mine, ta banti escuela, ta banti x-a'tejat. Yak ata jba sok te ants winik te bit'il ya stoy sbaik ta lek. Pero te jo'otik te jch'uunetik Kajwaltike, ya sk'an ya jna'tik ta lek te bin mero ay te jkuxlejaltike. Ya xk'opojotik ba yo'tik, ay ya me awa'iy te k'ope, ya me xk'opojotik ta atojolik. Ya kalbat awa'iy te bit'il ay te sk'op te Dios te la ya'be bael te apóstol Pablo, la sts'ibabey carta ta stojol te Romanos capítulo 12. Así que, hermanos, os ruego por la misericordia de Dios que presentéis vuestros cuerpos en sacrificio vivo, santo, agradable a Dios, que es vuestro culto racional. Ja' abi, kermanotak xchi, ya kalbeyex ta skuenta sk'uxul yo'tan te Diose, te ak'abeyik ta entrega ta spisil abak'etalik ta mero skuxul smajtan Dios, te lek ta stojol Dios, ja' me yich'el ta muk' Dios ta atojolik abi, xchi te Pablo. Bi yu'un, hermanos, amigos, ta banti Romanos 12. Ya sk'anix te jch'uunel te Kajwaltike ma ja'uk nax ta domingo o ta sábado, como ay mach'a yich' ta muk' Dios ta sábado. O teme ja' domingo wich' ta muk' Dios. Pero sk'an kawich' ta muk' Dios ta spisil abak'etal, ta spisil apensar, ta spisil ach'ulel, ta spisil ora yan vuelta. La jkal ka'iy te jun winik la yut' sbaik ta banti tsoblej yu'un escuela. Pero ach'uunej Dios mene, bin yu'un jich xk'opojat, la albot te winike. Si ja'at te xbat ta templo, bin yu'un te mero xk'ajk'obat li'e, xchi sk'oblal ta banti tsoblej escuela. Ah, pero mine ta domingo stukel, ahorita ma domingo, ahora sí ya jpastik bin sk'an ko'tantik, xchi. Entonces ma ba lek, ma ba xch'uunej Dios, porque teme xch'uunej Diose, chikan banti ya xbajt, chikan banti ya xbeen, siempre xch'uunej Dios. Teme bajat ta le a'tel ta yan nación, ach'uunej Dios tey a. Aunque xbajat ta banti jun lugar banti mayuk wan atsob aba ta ya'iyel sk'op Dios, pero sigue ka k'opon Dios. Yak akejan aba ta stojol Dios y ya xk'ayojinat. Porque jich ya sk'an te ach'uunej te Diose, entregado al 100%. Te k'alal ach'uun Dios, spisil ya x-a'tej ta stojol Dios, ma ja'uk nax te abak'etale, sok te acarroe, sok te anae, sok te abiluke, te ak'inale, spisil ya x-a'tej ta stojol Dios. Chikan te mach'a xch'uunej Diose, cada vez que xboon ta banti jun visita, me ochan teme xchi te hermano, ochon bal ta sna, chikan ta ora teme xch'uunej Dios te antse, te winike, chikan ay letrero ta banti sna, ay ts'ibabil jun versículo ta banti sna, ta banti ay stelevisión, ay Biblia tey a, chikan ta ora te mach'a xch'uunej Diose, sok chikan ta bit'il ya xk'opoj, ta bit'il ya xk'opoj, ta bit'il ya x-an, xchiik ta Oxchuk. Bit'il xk'opojotik. Chikan ta jk'optik, hasta chikan ta jsitik teme jch'uunej Kajwaltik, hermanos y amigos. Ja' yu'un ta banti Romanos 12:2: No os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta. A ti, jela me te apensarike. Jela me te snopojibal awu'unike, porque, hermanos, es que te mach'a chopol bin ya spas, o te ma lek bin ya spase, es que yu'un primero ma lek spensar. Te mach'a lek spensare, lek bin ya spas. Te mach'a ma lek spensar, ma lek bin ya spas. Como siempre te ants winike primero ya snop te bin ya spase, patil ya spas. Te mach'a ya elek', primero ya snop te bit'il ya elek'. Repente ma xway ta snopel te bit'il ya x-elk'aj te winike, te antse. O te mach'a x-uts'inwane, primero ya snop ta yo'tan te bit'il ya x-uts'inwan. Ja' yu'un jela me te apensarike, hermanos y amigos. Ja' tiempo ini te jayeb ayotik ini ya me sk'an ya jna'tik ta mero melel te bit'il ya sk'an ya xkuxinotik, hermanos y amigos. Ta balumilal ay la jcha'tul te ay cheb tipo te ants winiketik, o cheb te biyilel stalel te ants winiketike. Ay ants winiketik te ja' sbiilik extraordinarios. Y ay winiketik te ja' yalik ordinario, ja' cheb ordinario sok extraordinario. Te ordinario ja' te x-a'tej stukel, pero teb nax, ts'in nax a'tej, laj abi xwayalix ta smaka, ayix ta sna. Hombre ordinario, como k'oonix ta jts'inuk, tik'on abi, xchi, ordinario. A'tejonix tebuk, pues tik'on abi, xchi te winike. Ja' sbiil abi, hombre ordinario. Teb nax ya x-a'tej, teb nax ya spas. Teb nax sch'uunej Dios yan vuelta, ma mero sch'uunej Dios. Jel ta sch'uunej Dios, pero ma mero sch'uunej Dios, ma mero entregado ay. Ja' persona ordinario sbiil abi, o normal o común gente. Ja' yu'un k'alal xbajt ta templo, hay veces tibil ya xk'ot. Ma to xlaj a te avisoe, lok'ix bal yan vuelta abi. Repente stsak xan smachit, xbajt xan ta a'tel ta domingo o ta sábado. Entonces ma ba mero entregado ay ta stojol Dios porque gente ordinario. Pero te mach'a mero entregado ay ja' extraordinario xchi abi, ja' xchi sbiil abi. Te mero ya ya'be yipal te bin ya spase, ma ja'uk nax ta sch'uunel Dios, sino que ta scuenta ya'tel euk. Ay la ka'iy jun k'op le jalbot te kereme. Chikan biluk yilel te awa'tele, pero lek me xapas te awa'tele, extraordinariamente xapas te awa'tele. Teme och awa'tel ta mes calle, pero mero lek me ya xjil te calle awu'une. Teme ochat ta sbonel zapato, mero lek me ya xjil te bonbil zapato awu'une. Teme campesinoate, lek xapas te awa'tel ta campesinoe, nopa ta lek te ts'unbajele, ts'una bayel sit te'etik. Ts'una hortaliza. Bayel bi ya xu' apas ta banti campo. Ja' gente extraordinaria sbiil abi, ya xu' akoltes chay, bin mak te ay ja' ta banti a'yate xu' akoltes chay, ma ba ya sts'un bal te chaye. Bayel bi xu' apas ta banti ana, pero ja' ini ja' ya sk'an te gente extraordinario. Ta scuenta ach'ix keremetik, k'alal ayik ta nop jun te ach'ix keremetike. Pasbon ta junuk hoja awa'tel, xchi sk'oplal yu'un maestro, ya spas ba che' hoja. Porque gente extraordinario. Te snich'nab Diose, te snich'nab te Kajwaltike, ja' me gente extraordinario. Ja' te gente ordinario común te mach'a xmajote, ya xmajawanek. Ja' te gente extraordinario te xmajote, ya yak' xan te yan jeche. Bajan 1 kilómetro xchi sk'oplal, ya xbejen che' kilómetro. Gente extraordinario. Ja' yu'un jich te cheb te ants winik, cheb bit'il stalel te ants winiketike. Te mach'a mero, mach'a gente extraordinario ta sch'uunel Kajwaltik, te ya ya'be yipale, sab to ya xk'ot. Ya smalix laj bael, chikan ta ilel te sch'uunel Kajwaltike. Ya x-a'tej ta stojol Dios, aunque ay ja'al, aunque ay swokol. Tenix ya xkuch yu'un a porque ya sna' bin skuentail. Entonces ja' me te snich'nab Dios abi. Hermanos, amigos, te yakex ya'iy ja' mensaje ini. Jela me te apensarike, jela me te snopojibal awu'unike, abeyak me yipal ta banti ayex. Ak'a me ta ilel te sk'uxul awo'tanike, ma ja'uk nax ta banti templo. Hay veces te ants winike, hay veces te ancianoe o mach'a predicador, bin ya'tele, ja' la jna' ta banti templo, wen lek yo'tan yilel stukel, pero ta sna ma lek yo'tan, ma jichuk a mine. Ya sk'an nax sk'uxul awo'tan ta banti ana. Ma k'ayemotik a te ya kak'betik abrazo te jnich'nabtike, pero jpastik. Antsetik, k'ux awa'iy ta awo'tan te amamalalike. Tojol nax te xk'ajk'awetat, por ora x-ilinat ta banti ana. La ka'iy te jun ants la yal te jun vueltae, a'bon ta jwe'el xchi te smamalale. Atsaka ek si ay ak'ab, la yut te smamalale, pobre ants. Yak sjimbebel te sfamilia, yak ta sjinel te sfamiliae, y obo sba. Te winike, te ma k'ux ya ya'iy te yo'tan te yiname, ya yut te yiname, ya yut te yal snich'nabe. La verdad, hermanos, ja' wan lek te xchamatix baele. Yak awuts'inbel te alaletik awu'une, yak awuts'in te awiname, yak awuts'in te gente, ja' yu'un teme chamate, pues chamatix abi, mayuk mero. Ja' xan más lek ya'il a te ya xchamat baele. Pero te mach'a te yak ajel apensare, ja' te winike k'alal ya xcham bael, ay, way sbak'etal te hermanoe, mero lek yo'tan me ine, xchi ak'oblal. Te alaletik awu'une ya yok'tayat, te jpapae way sbak'etal, mero lek yo'tan. Ban ya jtail smuk'ul ko'tan a, xchi te alaletik awu'une, ya sna'at te awiname, ya sna'at te awiname, sna'at te puebloe, ya sna'at te hermanoetike, porque lek awo'tan, lek atalel, jela me te aforma de pensar, hermanos. Ya bal kana' bi yu'un te xk'ajob bayel te ants winiketike. Es que ya skuy sbaik ta mero, ay, ja' mero lekik, ja' la mero tulanik. Ma jichuk, hermanos. Ja' yu'un te apóstol Pablo ya yal ta Romanos 12, ta versículo 3. Ya kalbeyex, xchi. Digo pues por la gracia que me es dada a cada cual que está entre vosotros, que no tenga más alto concepto de sí que el que debe tener, sino que piense de sí con cordura, conforme a la medida de fe que Dios repartió a cada uno. Te ma me xatoy aba. Hay veces te ants winike mero ya stoy sbaix, ya skuy ta spisil bin ya sna'ix. Ay mach'a te mero ya skuy te mero jo'on kilojix, jna'ojix, ma ba ana'oj spisil. Mayuk ma awiloj spisil, ay la yabon te jun hermano mamalix. K'oon ta banti jun tsoblej. La kalbe te mamale, te mamalixe, jo'on hermano, xchi te mamale. Kilojix spisil, xchi. Jna'ojix spisil me bin kawal ine. Ka'ayojix spisil si jo'on beenemon. Ay, ja'ex alaletik mayuk ana'ik, xchi te mamale. Parece que lek te bin ya yalbel te mamtike. Jo'on kilojix spisil, jna'ojix spisil, ayix ta ko'tan spisil, spajkal me Biblia, jna'ojix spisil, xchi te mamale. Pero k'opoj ta público. Ja' yu'un te keremetike ya snopik stalel te mamal te ma ba lek te bin ya yalbele, como te k'alal yal te ants winike te spisil jna'ojix, spisil kilojix te xchie. Ja' me ine toybajil me ine, hermanos y amigos. Bit'il akuy ta bit'il toy spisil awiloj si te balumilale k'ax muk' te balumilal, hermanos y amigos. Repente ma awiloj te yan nación. O teme awiloj yan nación, pero ma awiloj spisil te América Latina, te Asia, te África, te Oriente Medio, te Asia Menor, yantik xan lugar, ma ba ya xchamotik bael y manix ba jtat ta ilel a te balumilal, hermanos, k'ax muk' te balumilale. Tojol nax te mero ka toy aba. Pero yan ya kalbat, hermano. Ma xatoy aba, pero tampoco ma xawak' te yak yalbat te mayuk atuk xchi ak'oblal yu'un te ants winiketike. Hay veces ya skuy sba ta mero bayel, ya stoy sba te ants winike. Pe ay yan ya yal te mayuk jk'oblal ya ka'iy jba xchi, ma jichuk chan vuelta, mayuk jk'oblal ya ka'iy jbatike. Bi ma ay ak'oblal si ja'at snich'anat Dios. Ay skuentail te bi yu'un te li' ayat ta banti balumilali. Ay jun propósito yu'un Dios ta akuxlejal te bin skuentail te li' ayat ta balumilali. Hermanos y amigos, ja' te yal te apóstol Pablo te no tenga más alto concepto de sí. Ja' te mero ya skuy ta mero spisil bin ya sna'ix. Ja' yu'un teme ay ach'ix kerem ya'iybel ja' ini, más jich te cultura jtseltal te jo'otike. A veces tu teb xan ka awilojix te Cancún o awik'oal te Estados Unidos, mero ka toyix aba, o'on kilojix. Mach'a ban, ma to xana'. Bayel to te bin ka na'e, y bayel to xan te bin ma xana'e. Ma nanix ba xu' awu'un snopel spisilal te p'ijililetik ay ta balumilal, si mero bayel te p'ijililetik ay ta balumilal, hermanos, amigos. Ay millones y millones de libros ay ta balumilal. Repente ma awiloj ni junuk o che'uk te libroetike. Y ja' to bal te sk'op Dios, hermanos, amigos, te sk'op Diose, k'axel me ma jna'tik te sk'op Diose, tut xujt' me ya jna'tik te sk'op Dios, hermanos y amigos. Te sk'op Diose bayel to xan te secretoetik te k'ejatik. Ja' yu'un yal te banti Jeremías 33:3: "Clama a mí y yo te responderé y te enseñaré cosas grandes y ocultas que tú no conoces", xchi te Jeremías 33:3. Bayel xan te bin k'ejajtik xan te k'ax muk'ik te ma ba jna'tik, hermanos. Ay conflicto de religiones, jich me te wa'iye, jich la te wa'iye, ja' mero lek ini, por favor. Te sk'op Diose bayel to xan te bin secretotik, te nak'ajtik tey a, ma ba ya jna'tik, ja'nix ja' yu'un te jo'otike ya sk'an te humilde kuxulotik, ta banti Salmos 138. Ya kiltik tey a te Salmo 138, teme ya awu'un te sk'op Diose, ya xju' kawil tey a, ta banti Salmo 138:6. Como te Diose k'ax muk', porque Jehová es excelso, xchi te sk'op Diose, y atiende al humilde, mas al altivo mira de lejos. Salmos 138:6. Aunque k'ax muk' te Diose, k'ax muk' te Diose, ja'nax ya yil, ya ya'iybe sk'op y ya skoltay te mach'a pek'el ya yak' sbae. Yan te altivo, ja' te toybajil, ja' te ya skuy ta spis bin ya sna', namal to ya x-ilot yu'un Dios stukel. Ay bin ya jojk'obat yo'tik. Ta ban sk'op Dios te mach'a ya spejk'an sbae ya xtoytesot, y te mach'a ya stoy sbae ya me xpejk'anot yu'un te Diose. Ja' yu'un ya yal te secreto yu'un te bit'il yak ata koltayel yu'un te Diose. Primero, jela me apensar. Ma xatoy aba. Y ta schebal, ay awa'iy ta lek ta bin ya kalbat ini. Ja'nax me ya x-ilot yu'un Dios. Ja'nax me ya xkoltayot yu'un Dios te mach'a ya spejk'an sbae. Atiende al humilde. Mas al altivo, al creído, al orgulloso, al vanidoso, ese sí lo mira de lejos. Dios no se acerca a los orgullosos, a los creídos. No se acerca Dios a ellos. A los altivos. El que cree saber todo ya. El que humilla a su semejante. Aunque ore, Dios no se va a acercar nunca a esa persona. Te mach'a ya stoy sba, mach'a ya slaban te yane, te mach'a ya skuy ta spisil bin sna'ojix. Aunque ya sk'opon Dios, ma ba ya x-aybot yu'un te Diose. Porque Dios ja'nax ya ya'iybe sk'op te mach'a pek'ajtik ya yak' sbae. Hermanos, amigos, tojol nax te ya jtoy jbatike. Ay bin ya kalbeyex yo'tik y nopox la'ix ko'tantik. Te li' ayon ta k'op ta atojolike, mayuk awilojonik, mayuk kilojex euk te ayex ta radio. Te jo'one li' ayon ta Ocosingo, Chiapas. Te yakan ta k'op ta atojolike, ma yu'unuk k'ax bayel jp'ijil. Ma yu'unuk k'ax preparado ayon. Sino que solamente porque Dios la yik'on euk. Dios la yik'on ta spasel a ini. Yu'un ya kalbat te bit'il ay te sk'op te Diose. Y te mensaje ya ka'bat jilel ta ajol ja' ini, ya ay awa'iy ya kak' silencio tebuk, yu'un ka wa'iy bin a te mensaje ya ka'bat jilel ta ajol yo'tik ini. Teme yak atoy abae, ma ba ya yilat te Kajwaltike. Namal to ya yilat teme ka toy aba, teme ka kuy ta spisil bin ka na'ixe, ma xtun awu'un te Diose. Ja' yu'un namal to ya yilat. Ja'nax ya skoltay Dios te mach'a ya spejk'an sbaike, mach'a humildeetike. Atiende al humilde, mas al altivo mira de lejos. Ja' yu'un, hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik, teme yak ak'an te ya xtal ta atojol te Kajwaltike, ya sk'an yak apejk'an aba. Ya sk'an yak awich' ta muk' te Diose. Ya sk'an te yak awalbe: Dios, mayuk bi jna', mayuk bi xu' ku'un. Ja' yu'un koltayawon Kajwal, xchi ya sk'an ta yalel. Teme jich kawale, ya me skoltayat te Kajwaltike. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.